Malawi Today. Mawauno wapate March poyamba ndikupaseni mone abambonde amayi anyamata komanso asungwana. Ndimafuna ndipereke zinthu zingapo ku dziko lino la Malawi ndi Amalawi nonse amene muli maiko akunja. Choyamba ntero kuti timthokoze Mulungu chifukwa adani a dziko lino la Malawi ndi Amalawi, adani a dziko lino la Malawi ndi President Chakwera ndi nduna zake, adani a dziko lino la Malawi ndi Daliso Kabambe ndi adzinzake, adani a dziko lino la Malawi ndi Amalawi amene m'mitima mwawo ngakhala amaoneka ngati ndi anthu a decent koma mulibe chisalungamo, mulibe democracy, mulibe usogoleri okonda wina aliyense, ndi anthu odzikundikira chuma, anthu ankhanza, anthu opanda chitukuko, anthu akuba, akupha, ndi anthu amene masomphenya pa dziko lino la Malawi achitukuko palibe. So ndimafuna lero ndiyankhule mmawa uno Malawi wina aliyense amve, ndipo mutamva amayi ndi abambo mutengepo stepe. Kunena zona dziko la Malawi linasochera kalekale litatengedwa ndi mbuli Mputuma Chakwera. Lero dziko laonongeka, zinthu zikukwera popanda songa khale kuzipanga control, zinthu zikukwera, zinthu zafika ponyansa ndi boma lilibe china chilichonse chimene athakuliucha dziko kuti mwina akonzapa. Amalawi akumenyedwa, kukhapidwa, kuphedwa. President palibe chimene amayankhula kapena kuchitapo china chake ngati tate wa dziko. Amalawi akuyenda dziko lawo lomwe koma mtendere alibe. Yeti president ndi nduna zace akuluakulu ku polisi asitikali ali momwemo. Dziko lafika ponyansa, Malawi nkumafa ndi njala. Zinthu nkufika pamene zafika pa Malawi aliyense akudziona, koma palibe liwu lina lililonse la chiyembekezo kuchokera kwa munthu wina amene amadzitchula iyeyo ndi adzinzake kuti ndi mtsogoleri wa dziko. So ndimafuna nditero kunena kuti ndi zinthu zodabwitsa, ndi zinthu zosekesa, ndi zochitisa manyazi, ndi zodzidzirisa thupi kuti Chakwera Lazaro atha kumabwera nkumaujabe Amalawi kuti ndikuyimanso pa zitsako zimene zikubwera pa Septemba. Ndi chinthu chochitisa manyazi ngakhale maiko ena nkumaona Amalawi ena akuimbira m'manja fano lotchedwa kuti Chakwera ndi MCP ndikumavinira anthu oyipawa. Ndi chinthu chochitisa manyazi, andi ndi zinthu zodabwitsa, zotutumutsa kuona ngakhale munthu wina amene akudzitcha kuti ali ndi sogolo ndi chikhumbokhumbo chofuna kuti adzatsogolere dziko lino Daliso Kabambe, nayenso akujoyina mtima wa ufiti, mtima wa usataniki, mtima opanda democracy, mtima umene Amalawi sitikuufuna, mtima omayima ndi kumabweretsa zinthu zonyansa kuno ku dziko la Malawi. So ndimafuna ntero kuti Amalawi mudziwe kuti MCP ikupanga china chilichonse monga tikudziwira kuti ku parliament ikulu kubwere bilu ija imene ikupangiridwa Professor Arthur Peter Mutharika. Bilu imeneyi ilibe phindu lina lililonse, ilibe tanthauzo ina iliyonse kwa nzika ya dziko lino la Malawi. Bilu imeneyi palibe chitukuko china chilichonse ku dziko lino la Malawi. Bilu imeneyi kulibe pa dziko lapansi kumene titha kukayipedza. Bilu imeneyi ikubwerera munthu mmodzi, Professor Arthur Peter Mutharika. Andi ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti pamene Achakwera ndi nduna zawo achina Richard Chimwendo Banda, achina Nkaka, achina Kunkuyu, kulika yachina Kabwira,
kaya kuli achina akuti kaya kuli ndani uku kaya kuli ajikhale ng'oma ndi timu yawo yonse imene kuphika chimenechi. Ndizomvetsa chisoni kuti wina amene anafika pamene wafikapo chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika, amene iyeyo anamutola nkumpukuta nkumusanguta zonyansa ndi kukamba ku Reserve Bank ku ndi kumazimva kuti wafikapo kuti atha kutenga mivi ndi kumulasa nayo tate wake. Zomvetsa chisoni kwambiri. Lero lino ku Malawi kuli anthu amene m'bale wanga Shumba wanena kale wanena zambiri, ndimafuna ntero anthu onena kuti anafika pamenepo ndi family ya Mutharika. Ena anafika paja mphamvu zawo poposa nduna muulamuliro wa late Bingu wa Mutharika. Anthu anafika paja nkumajimva ngati oni ma president kusiyiridwa china chilichonse ndi kupasidwa ma business ma contract ambiri. Lero lino ndalama zimene zija zatembenuka zikhale zomubayira Profesa Arthur Peter Mutharika. Kukakuchosa munthu uko kosa ziwika makutu ali mbu kumeneko ndi kukubweretsa ndi kukhala Reserve Bank governor, iweyo nkukhala pansi pa nduna. Andi ngati kuli zinthu kuti zimayenda bwino sichifukwa cha iwe koma chifukwa cha nduna. For any other Reserve Bank governor amakhala under Minister of Finance. Andi ngati Minister of Finance ili mpwepwa ziko silinga yembekezere kutulusa zipaso zabwino ku Reserve Bank. Ngati President nayenso ali mpwepwa ziko silinga yembekezere zabwino kuchokera ku chitukuko maka pankhani za chuma cha ziko. So Kabambe ndi munthu womvetsa chisoni kwambiri. Andi ndikukhulupirira kuti no MCP yasiya kuatekesa, MCP yasiya kuagunyuza pankhani za katangale zimene iwo anachita ali ku Reserve Bank kuti anazembesa zindalama amapanga zinthu zosakhala bwino. Anali munthu uja ojijirika osololoka jala pankhani yokhudzana ndi chuma cha Malawi. Lero lino chifukwa choti munthu uja nayenso wayima ndi mpeni wache kuti ati ambaye tate amene anamupasa mpando waukulu, amene anampangisa kudziwika ku dziko, amene anampangisa kunena kuti no dziko limudziwe akuti yayi koma amene ndi mbaye pa mtima, amene ndithu ndilolera kupereka ndalama zanga ndina baji, ndilolera kupanga china chilichonse kuti Profesa Arthur Peter Mutharika itimukazike pansi. Kunena kwina Kabambe kupanga nawo contribute kapena ni munthu amene kaganizidwe ndi chimene chili muntima mwache akufunisisa Profesa Peter Mutharika atafa. Kunena kwina ndi kumene koko. Andi ndi zinthu zomvetsa chisoni a Malawi kuti munthu amene akulimbana naye iyi ndi munthu amene chiyambire sama yankhakantuyi. Anthu ayesesa kumutumizira zigawenga kuchokera ku Rwanda, zigawenga hayala kuchokera ku Mozambiki, koma Mulungu akuti ayi. Anthu ayesesa kumugobera, kumusemera, kumpangira milandu, Mulungu akuti ayi. Anthu ayesesa kumuyipisa ndipo akumuyipisabe sama yankha china chilichonse. Kumbera boma lowina nkulumbira ndi kulamula chaka chimodzi osayankhula china chilichonse. Ndi kukakhala osayankhula china chilichonse chobweretsa nkhondo ku dziko. Osalimbana ndi anthu nkuyambanso kupanga misonkhano osatukwana wina aliyense. Osalimbananso ndi wina aliyense. Munthu amene ujali ndi china chilichonse pa dziko lapansi ndi munthu mmodzi odziwika kwambiri pa dziko lapansi osati ku dziko lokalino. Ali ndi mphamvu, ali ndi ma president amene kuchokera maiko akulu pa dziko lapansi na superpowers. Koma osapanga china chilichonse kuti ndithandizeni ndi aonese anthu wawo ndi mtima wokonda dziko kuti kodi nditatere Amalawi angathawira kuti, kodi nditatere dziko lidzakhala motani, kodi nditatere dziko Amalawi akhalira kugona mtengo. Munthu osapanga china chilichonse koma MCP kumulondola be. Lero ndi awa Kabambe ayamba kumulondola be. Ndimafuna ndikuuze na Kabambe
kutino anthu amene akukupangani advise iwo amalawi tikwaziwa ntchito zawo ndi zoyipa, ntchito zawo ndi zankhanza, akhala kumenya anthu ogwira ntchito amenewo, akhala kupha anthu amenewo, akhala kuchita zinthu zonyansa ku dziko amene anthu akudziwa. Lero lino akabambe nkukatenga zigawenga za anthu oti sanapangepo china chilichonse cholodzeka ku dziko, koma kungofuna kubera zisogoleri iwo nkumadya kumakhutisa mimba zawo. The same people, you appoint them kukhala ma advisors anu. Shame on you, Mr. Kabambe. And nimafuna ndiliuze dziko kunena kunino tikamakamba za Profesa Atapita Mutharika anabwera mozichepesa ndi kukhala MP, kwawo anapanga zinthu, anaikatala mconstituency yawo, maskulu ma technical college zambiri anachita pa unduna wa Kenta imene ali Minister of Education. Anapanga zinthu zambiri ku MP wache kwawo, anapanga zinthu zolodzeka ngakhale kuthandiza ana amasiye kuti aphunzire sukulu ochuluka kwambiri. Ani kunamangidwa masukulu mu nthawi yake, zinthu zambiri amalawi antha kusonya. Ngakhale asali MP kuno kwathu kucho East Constituency amatumiza zithandizo, amapanga zinthu, asali ngakhale MP. Tazifunsena malawi kuti dalisoka Kabambe kwawo kumasamba njati anapangako chani, kwawo kumasamba njati anayamba othandiza pondani, kwawo kumasamba njati anamangapo pena pache mwina toilet kapena pa moteriwa pa koti hapo, kapena mwina anamangapo china chake kumorere, kapena mwina anapangapo china chake chochuwika bwino kumasamba njati. Nne natu ngakale pa khomo pa kwawo anathandiza pondani abaracha kutunzika. The same guy lero walemera wabazindalama chifukwa choti Profesa namkonda nkumushepe pomaunikira kuti bwana imwina nditamusula ntamukonza siku linata kuzalamulira dziko lino sanafikepo sanapikike. Lero munthu uja nkumaenda ndi zigawenga kuti ati athane ndi Profesa Atapita Mutharika. Nimafuna ndipereke chisanzo cha Donald Trump, president wa dziko la America, komanso kwa ine nimamuona kuti ndi president wa dziko lonse lapansi. Pachimene inganene America ngati ma superpowers pa dziko lapansi, dziko lonse limagwedezeka ndipo anthu amayamba kusegula mimba. Posa chena pa Trump anangoyankha kuti tayimika zithandizo zonse zimene zimapita ku Africa kuphatikiza mankhwala ama ARV. Anthu sanagone tulo, anthu mitu inamalalika. President amene ujani mafuna ndi fotokoze chotere kunena kuti no, kunali Joe Biden amene anayesesa kupanga china chilichonse kunsemera milandu 190 chakuti. Nimafuna nditero kuti odzozedwa wake wa Mulungu, osankhidwa wake wa Mulungu, remnant, Mulungu akakupanga point kuti uyu ndi amene ndikufuna, no matter what comes on your way, Mulungu amakhala kumbali yako. Now zinafika pomulephera zina zonse ndi kutuma zigawenga kuti zingomuombera Trump amwalira telepo mwepo, koma atangomulephera dziko lonse lapansi linamva Joe Biden akuna kuti basi ndikuyimaso zisankho. Kunena kwina anavomereza kuti zonse zimene ndapanga zakanika. Koma tune mafuna ndimuuze Kabambe kuti ndiwe mwana omvesa chisoni, mwana amene wabwera ngati wanzeru koma nzeru ulibe. Sukulu ndi yakwanu, sumadya ndife, koma palibe cha nzeru ndi cholodzeka chimene ukamaenda ukamayima misonkono mwako ungati fotokoze. And every Malawian mukuyeneka mudziwa kuti Kabambe sangazinene kuti anali wanzeru, chifukwa wanzeruyo ndi amene anali bwana wake. Iye zonse zimene amachita kwa NRB kuti kwacha ikhazikike zinthu ziziyenda bwino za chuma, chifukwa choti amalandira directive from above, kuchokera kwa Profesa Atapita Mutharika, kuchokera kwa Minister of Finance honorable MP wa kuchirazulo, Vice President wa DPP ku Southern Region, Joseph Mwanamveka. So Kabambe sanga zitenge kuti anali wanzeru, Kabambe sanga zitenge kuti anali dolo, Kabambe sanga zitenge kuti ndozindikira koposa kuti anangotoledwa kuti akaikidwa kumene kuja munthu amene iyo. Mawanga lero ndimafuna ntero ndife anthu okumva chisoni kuona kuti no mu grupu imene ati ikuphika
maprogramu ote abwere nawo ku parliamenti ofuna kuchosa Profesa Arthur Peter Mutharika pa ufulu wake woyima ngati president ku dziko lino, zimene akuzitcha kuti age limit bill. Nimafuna ntero kuti ndine okhumudwa kwambiri ngati zimene ndaonazi mwina m'masomo anga ndaona bwino kuona kuti mu grupu imeneyi Akalindwa ali momwemo, mu grupu imeneyi Amuli ali momwemo, mu grupu imeneyi anthu ambiri oziwika ndi ntchito zawo zabwino akupezeka momwemo. Andi ndizombesa chisoni kunena kuti grupu imeneyi tikayiyang'anisisa bwino mbali ina ikusapotedwa ndi MCP, anthu ena momwemo akusapotedwa ndi Akabambe. Koma nimafana ndiyankhula Akabambe maka mujiwe kuti ma members onse amene mwapeza a UTM ndi ma members amene no ali pansi patate wawo, gogo wawo, president wawo Professor Arthur Peter Mutharika. And cholinga chawo kwambiri ndi kusintha dziko. And let me maybe surprise you kunena kuti no Chilimaka nakhala kuti ali ndi moyo lero sakanavomera ku izi zonyansa zimene MCP akubweresa. Amalawi Chilima zimene wakumana nazo pa zaka 4 zimene MCP yakhala ikulamulira dziko lino. Do you think Chilima akanasekerera zawo chitsiru izi? Chilima akanavomera kuti chakanapitilize kulamulira dziko lino? Now Kabambe yakamapanga support chimene chitire kuti Kabambe ndi wa UTM di tinene kuti Kabambe yakufuna ndi kuvala nsapato za late SKC. Tinene kuti no Kabambe akugwira channel chofuna kukonza UTM kapena kuiwononga UTM. Tinene kuti Kabambe analowera pamene pandalama koma tinene kuti akulikonda dziko. Ndimafuna choyamba ndi chomaliza ndiwachenjeze timu yonse imene ikulimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chondisangalasa kwambiri ma MP alimo osapitilira ngakhale 10 kapena 5. Ndeni mafuna ntero biru iyi ngati mubwere nayo ku parliament, ndibwereje biru iyi ngati mubwere nayo ku parliament mukamakambirana ku group yanuyo kama pangayina ituluka amena kutulusa zonsezi ndi Yehova si ambuyanu. Koma ndimafuna ndikuuze mukamakambirana ku group yanuyo, mukamaujana ku group yanuyo, jiwanishi Malawi we are more than ready to stand with you per ground. Malawi we are more than ready to fight with you no matter what. You have money, yes. You are rich, yes. Mwabajindalama mundabajindalama, yes. But we Malawians ainake kuvota nda ainake kusanka nsogoleri nda ainake kusinta malamulo. We are here watching. But zopusa zimene mukupanga, let me call all Malawians kuti tikhala tikunjikana ku parliament ani tikhala tikuthandizira kuonesesa kuti aphungu athu atetezedwa. Tikhala tikuyang'anisisa kuti kulime nkhope izi zimezi kuyankhulidwa pa Agape Khombe achina Bire Malata atikakula china David ndani mutimu yanyoka ya mulindani. Tikhala tikuonesesa mwina mutamfika pa parliament osationa. Koma ndimafuna ndikuuze palibe kukarowa mbele muja, palibe kupanga zopusa. Amalawi atopa tikuochani dziko lonse likuona ni maso. Pakati pa mwanamizana iya imene zililimu kuti tione kuti Amalawi akujona bwanji akuzilandira bwanji tenti mbisi Agape Khombe iyi tinene kuti zigawenga zinamugwira ndiye munthu akapezeka ku 43 kumene kuli nyumba za mabwana. Ngatana kuidwa ndi zigawenga osakapezeka kuchikangawa kumene na fera Chilima bwanji. Osakapezeka ku Malingunde ku muji ukucha ku Mozambique ku bwanji. Osakapezeka ku Thengu kapena tamanga kukamshia mmanda mwina mwache bwanji. Ukapezeka kuzinyumba zabwino. Mafuna Amalawi ifeti tinene kuti yes. Cholinga chazonsezi atanena kuti yayi DPP ya mmanga amusowesa anakamsiya kwakuti ngani aliyensa kudziwa kuti no ndi dzanu zomwe mukupanga noka ndale za uchitsiu ndale zopangisa manyazi. Komanso ndimafuna ndimuze brother wanga Agape Khombe ndi azinzake kunena kuti game imene mukuipangayi mutakuipanga koma munyeredwa posa chedwa pa. Game imene mukuipangayi mukupitiliza kujonongera mbiri.
gemu imene mukupanga iyi mukupitiriza kuzika pa mavuto pa Malawi salola ma MP amene anasankhidwa kuyimirira ma constituency ako anthu awo sangavomere kukamva ndi kuchita zimene Gapekhombe wanena, sangavomere ndi kukachita zimene inuyo pa timu yanu mu group yanu yomwe anena. No, ma MP akuyang'ana umoyo wa Malawi, ma MP akuyang'ana mmene Malawi wavutikira from 2020 kuzafika lero. Ma MP akudziwa ndipo simungawapangire chochita, and ma MP akudziwa nkhani ponse kuti MCP yatulusa ndrama over 300 million kupanga support chimene kuti ziko lipitilirebe kukhala pansi pa ulamuliro wa Nkhanza. And Malawi inaliyesanga kale ma MP atu akudziwa kuti cholinga cha Chakwera kuti akangoti watengaso mpando pa 16 pano ziko la Malawi libwerezetse ku one party system. But let me warn you guys, mukudzimalitsa. I would rather Bwana Khombe amalata ndena utero mubwere pambalambanda kuti tadzitsiya amatitumande akuti ndipo ifeyo zimene zitaona kuti no tikuapha Malawi osalakwa, tikudzunza dziko, tikudzunza mabishopu, tikudzunza zibusa, tikudzunza mashehe, tifa nsanda tifa mapemphero a Malawi sachimwemwe paife mukenatero kumwamba kukana kukhululukira. Nimalize ni mawu awo. Amalawi nonse ziwani kuti Professor Arthur Peter Mutharika uja ndi tate wa democracy. Professor Arthur Peter Mutharika uja ndi tate okonda ziko. Professor Arthur Peter Mutharika uja akadakhala wina Malawi muno anthu ochuluka kwambiri mamiliyoni titamwalira ni nkhondo, koma the guy is still cool, sakulimbana ni munthu. Chimene chikutanthauza kunena kuti APM ndi little leader and good leader, ni munthu amene every day, time and time, a minute and hour, ni munthu amene amaganiza zokonda ndi kusamala kusunga komanso kutukula ziko lake. Nimalize chonchi, ma political activist nonse osagwedezeka ndizopusa. Ndinanenapo kuli ma activist ena ungo yankula pakamwa koma kuseriku atatenga zindodo ziminga zikwanje zipaliro zishongole kuti abale ziko la Malawi zivumbuluka tifika pemphero la woyera mtima. Baibulo langa likuti limachita koposa, and Yehova pemphero limene salipwekesa. Nonse amene mukukhala upo ni munthu osankhidwa wake wa Mulungu, munthu odzozedwa wake wa Mulungu, msogolera amene Mulungu wamutsankha APM. Mafuna ndikuuze, Mulungu sakusiyani, Mulungu sakhala chete, Mulungu saweramira pansi, ndipo Mulungu atimenyera nkhondo ife titakhala chete. The book of Exodus chapter number 14 verse number 14 down. Ndipo Yehova azakumenyera nkhondo inu mutakhala chete. Mind you, Jehovah is at work. No matter you like it or not, but this battle, Mulungu ndamene imalize. Your Excellency, President wa Malawi Congress Party Chakwera, you have to know kuti we have God in heaven. And zonse zimene mukudziphikazi, God is watching. And there is no anything to say kwa ine ngati munthu ndilina china chilichonse chimene takunena, but tikuzisiya zonse mwa Yehova amene. But let me warn you, wozozedwa wa Mulungu, Davide Mulungu atamusankha anthu anayisacha ziphona za makobiri, ziphona zoti zikaima ma push ups nezi mapanga now in the game. Koma chifukwa kuti Yehova anasankha Davide sanaone ziphona. Yehova atasankha Moshe kuti akapulumutse ana Israeli. Mawu amene mukumanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndosatha kunena iye koma amene jawakudwa kuti ife we can give you history and very clear ya Bible ya Quran kunena kuti kodi usogoleri umaenda bwanji, and amasogolera amafika mpaka na zaka zingati, zinthu zimaenda moti bwanji. Ni mafuna ndikuuza na Chakwera, ife achinyamata potengera ndi ziko limene mwali onongera, we are not ready kuti tisogolereso ndi munthu mphiki nini ngati inu, ngati Kabambe. No, inuyo you still enjoying chuma cha Malawi. If we need someone amene akakhala pampando monga mene alili APM, komanso wanzeru zakutwa, komanso konda dziko ndio olera kungwa,
komanso munthu osamala ndi oteteza democracy yathu atisogolere. And let me tell you today, dziko la Malawi silikhala chete. May God bless you and God remember Malawi. Ma political activist ku parliament, nonse ajabata azitho ku parliament, siti kukhala chete, siti kuvomera za uchitsiru. Ziko.